Radén Bambang manampakin I Mas Mirah. Ri sasampuné puput matur asapunika tumuli ngraris né mangkin Ida Radén Bambang Ekalawya nganampekin rabin Idané. Ampurayang ragan beli. Uduh adi, adi Diah Anggreni Déwa, ampurayang pisan malu buat ukudan beliné, sapunika pangandikan Ida Radén Bambang Ekalawya. Tuna una dika Dadi mara beri marasa tekéning déwék beliné, kuang wiwéka, kuang una dika, kéto adi. Mangutus ragan I Déwa. Ipidan tusing sida ban beli mapaitungan dawa jeg cutet ragan adiné dadi bakat utus beli. Tan pangitung baya pati. Dadi tusing pesan beli ngitungan di tengahing pajalan lakar ada panyengkalen, lakar ada sengkala ané mialang pajalan adiné. Dosa saya beli nyadia manindihin. Yadiapin kakéto kéwala pirengan malu raos beliné adi. Beli mula nyadia lakar nindihin ragan adiné. Sané bénjang beli nyadia ka Astina. Cutetné rahina ané mani, pragat suba ben beli ngaba paitungan, beli lakar ngagen kema tangkil ka Astinapura. Ngaturang sang Parta Jalin. Beli lakar ngatur uningayang majeng ring Ida Sang Prabu Yudistira, unduk-unduk Ida Sang Arjuna kaliwat jalir. Maring Naranata. Suwiréh Ida ané madeg nata ratu, tuah majeng ring Ida patut beli ngaturang unduké totonan. Iya Déwa patut sayaga. Jani dih beli, ragan i déwané ané patut sayaga-sayaga apang tusing kanti gegabah, nyén to adi? Mangda kabukti. Lawan saksi. Suwiréh tuah ragan adiné, ané lakar anggon beli bukti, anggon beli saksi, to krana dadi beli mapangidih apa ané orahang adi jani, bin mani sing dadi nyén adi nglicur apang patuh jejer benap adi ngaba keneh. Mami darata indik indik. Né sujati. Kéwala da pesan nyén adi kanti nglebihin nyatua tuturan cutet encénané saja ento dogén nyén tuturang adi da adi ngentugin baan pisuna kéto pangidih beliné kapining i déwa. Duké malu inan lima nétang awang. Dadi kaliwat jengah asa keneh beliné, yén montoké uling malu, beli nu inget pesan, né dadi bukti inan liman beliné ané tengawan, né adi. Kabuatan Maharsi. Ané kasaratan ban Ida Dang Guru, Ida Hyang Maharsi Drona. Beli mangaturang. Dadi kaloné ento ulian subakti keneh beliné, prasida ban beli ngaturang. Magehang guru susrusa. Ulian saja keneh beliné nglajarang, ngamagehang ané madan guru susrusa subakti kapining guru. Manahaning dreda bakti. Kalantarin malih antuk keneh beliné ning nirmala tan pata leteh, malih kasubakti kapining Ida Hyang Maraga Guru. Ring Begawan Yasturi mangemasi. Inggihané wantah majeng ring Ida Dang Guru Begawan Drona, beli nénten ja marasa jejeh yadiastu ngantos urip beliné nyén lakar ngemasin. Ekalawya dahat brangti ring Sang Ratu Agung, kala punika Ida Raden Bangbang Ekalawya kaliwat bendu majeng ring Ida Sang Arjuna. Madabat Ida jeroning ati. Pamekasné mangkin saking manah Idané, Ida mamatbat minakadi Ida Sang Arjuna sané wénten irika ring Astina. Iya, Ibu Sang Parta Eh, né tiba Sang Arjuna sapunika ngawit panulamen Ida ring sajeroning manah. Yéning tuhu prawira. Yén tuhu té iba prawira, yén saja iba tos ning ksatria utama. Ekalawya tandingi. Ané jani antiang tekan kainé, né kai Radén Bangbang Ekalawya nyadia lakar matanding yuda ngajak iba. Tan paguna manadi pacundang urip. Buina yén keneh-kenehang kai, tusing ja ada gunané yén suba té madan dadi pecundang nu idup dini di jagat sekalané.